Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Novemboror 27 tarík, 2025. Miyo TVr torfóttu añí onorár bái Solman. Onorá ze honó kiyóttun Miyo TVt hóbor ya mocwara dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé imo ya WhatsAppor zoriya dit faribá. Onorár awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Ehón soledde Bormár mazé Mog ar de militerir dormiyanot afosot bagé moicé hánaháni. Ezzone arezzonoré suk káçi dei nofarer, zaré ziyót far, ze cúzuk far, ze mouka far, híte taré híyar mazé mari félar. Hás gorí hoitó sailé, Arkanor mazé age militeri hókumot goittó, lekin Mog bagiye mariyóre militerittu hári loi ehón Arkan raijjoré Mog bagiye hókumot gorér. Tará dunú dhaiyar dormiyanor mazé decóre hókumot goríbolla mosala yián loiyóre maramari soledde. Lekin zeéñtte niki Ruáingar mosala aái zagói, héeñtte dunú dhai ek ói zagói, ar Ruáingar hélafor mazé tíya zagói. Zeilla niki só, 2017 mazé Ruáingare militeri yó maijjé, Mog bagi yó maijjé. Kosúri kiyáttu kiyá hom nogoré. ICJ adalotor mazé dunú dhai ekku fuainna kosurman hísabe sabet óiye. ICJ adalotottú dunú partir dhoóñr dhoóñr zimmadar ólore ek decóttun arek decót zai nofaribálla fabondi lagai di raikké. Dunú dhaiyottu honó dhai aijjó Ruáingare Arkanor manúic buli hoi, Arkanor mazé tákito de, ítarar Arkanor neseliti asé buli hoiyóre honókiye aijjó kobul nogoré. Yián to abar Ruáingar zedún tonzim asé, dhoóñr sóñço, bekkúlun ettefak óiyoré Arkanoré azad goríbar niyot loiyóre, Ruáingar hók faibálla niyot loiyóre, Arkanot gúliyoré moidanor mazé Mog bagir hélaf, Mog Bormar hélafor mazé lorai gorér. Toi Mog bagir hélafot ká lorai gorér? Ehónor thaimor mazé Arkan raijjoré soladde, Arkan raijjor mazé hókumot goredde, Arkan raijjoré kobza gorí boi táikke de hún óilde Mog bagi. Tóile Arkanor mazé hókumot asé de íba óilde Mog bagi. Toi Mog bagir hélafor mazé Ruáingattún ki gorá foredde? Lorai gorá foredde. Yián mani yián no de Ruáinga ól, hás gorí hoitó sailé Ruáingar tonzim ól militerir sát diyóre Mogoré maredde. Héen no. Mosala toror uore. Ehón zodi Arkanor mazé militerir hókumot táito, tóile Ruáingar tonzim ól ei militerir hókumotor hélafor mazé lorai goittó, militerir hókumotor hélafor mazé tíyaito. Ehón zeéñtte Arkanor mazé militeri hókumot nái, Mog bagir hókumot asé. Toi Mog bagir hélafor mazé tíyai deri. Kule koumottún, kule Ruáingar tonzimottún ekkán zinis demagot raká foribó de ki hoilé, Mog ar de militeri afosor mazé bagé moicé hánaháni, lekin Ruáingar mosala ailé éñtte dunú dhai ettefak óiyoré Ruáingar hélafot tíyai Ruáingare mare. Yá yó Ruáingar zedúggún tonzim asé, bekkúlunottún zar zar rules tattú tattú tákibo, zar zar ham tete goríbo. Lekin honókiya Ruáingar hélafot tíyaile, Ruáinga koumor nuksani goittó sailé, héeñtte bekkúlunottún ettefakor sáte tíyaiyóre, héeñtte ducmonor hélafor mazé tíya foribó. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum.